Easter Sunday tamo te abo Jisoo thangai basama bai tamo krunglai ma tong. O kokno tei kabangma Christian rok ni bisingo sunglaimung tei confusion rok tongo. Baksa wansugo Easter Sunday abo Jisoo thangai basama no saya tei baksa wansugo Jisoo thangai basama ni no Easter Sunday sao hanai. Nini thani bo omote confusion tongai mano. Aboni bagai no o video teni nini bagai tui bhayo Easter Sunday ni sirungjak nai koktuma. Hai Christiani kiching song ang Reverend Father Anan norok ni thani hai no hai tei kaisa Bible ni sirungmung korang anan channel ni bisingtei tui bhayo. Korang anan channel bai krungai tongma bagai norok jotono no hambai tumung nung tabuk bo channel no subscribe khlaya ko hunke tabuk no subscribe khlaina di tei like khlaidi comments khlaidi tei tumung nung wansugo omo belai sirungjak nai kokthai hanai haike boino bo share khlaina ni tapok di buchina bagai o video ni paithak jora nai tong di haike phaiji tabuk jeng silainai Easter Sunday tamo tei abo Jisoo thangai basama bai tamo krunglai ma tong abo rok no tui jeng saimano hayung gonangai Christian rok puila mothani simi piri piri Easter Sunday no palailai phaikya Christian rok o sal no palailayo Jisoo thangai basamani sal hanai Easter Sunday piri piri palaijagui phaifano aro Easter sal no tui belai confusion anglai ma bo tongo tamni hinke Easter sal kaini hukumu bai palaijagui phaimani nukjago puilani kaisa hukumu je Easter sal no palainai rok borok ongkha banni tradition tei kaisa hukumu je Easter sal no palainai rok hinke tei kebuya borok ongkha Christian rok tabu confusion bura jaikha chini confusion no srai srai khlaina bagai jeng puila o kaini hukumu no sakagai mannai legra nai tabu puila bani tradition ni ko Easter sal no puila palainai rok ongkha bani tradition borok bahai ke palai te borok sabono khulumlai abo Christian tradition bai belaino phelaijak mythology kothmani mote bani tradition borok ni mataijak yostre eba istre no khulumna bagai borok Easter sal no palayo borok ni bagai Easter sal borok ni mataijak istre eba istre ni mungoino mano hnai puitu khlaijago borok ni mote istre eba yostre ongkha achairnai tei hamjarnai matai o mataijak ongkha spring mall ni matai borok Easter salo bono barok layo borok bahai ke palai borok toktinyon juda juda rong baike sajogo tei bofang gokrang blai rok baike nok sajogo tei krogos nobo borok o palaimungo samungo thepao toktui bai krogos ongkha Easter salni kaisa kotor mari borok ni bagai aboni busimung tamo honba spring ni mall sok paikha toksa toktui ketalke khumpaikha bofang rok ketal blai rotomkha krogos hakor ni nongkhor kha ketal jabra jana bagai tei omorok bebak ongmani achairnai tei hamsarnai borokni a mataijak yostre eba istre ni jarise ongo abosi borokni puitu abongkha borokni puitu aboni bagaino bani tradition ni Easter sal palaimao toktui tei khurogos rok krungjak tongo omo busuk kubui eba tatal jeng sawi manya tamni hinke omoni kuno proof eba proman gri omo kaisa mythology bai krungjak kothoma haibano puitu khlaijagui phaikya taburomdi India o Ramayan Mahabharat abo busuk kubui aboni kuno proof gri haibano India o abono bororok belai krake puitu khlaio abo haikeno o Easter banini kokbo haike nungoro nukhana naidi omo busuk se phelaijak Jisoo thangai basamani kothoma bai tabu Christian tradition ni kok fia Christian rokhe Easter salo palayo Jisoo thangai basamano tui Christian rok puitu khlaio Jisoo Sunday salo thangai basa kha hanai tamne henke o kok Bible bo tongo chung nuknai Mathai simani kothma kam chapter 28 verse 1 Mark chapter 16 verse 2 to 9 Luke chapter 24 verse 1 John chapter 20 verse 1 to 19 tabu Christian rokni mot Easter kok ni busimangkha sal ketal eba mol ketal eba fung ketal bai krungjak hake jefru Jisoo thangai basao bofung aiprom promo ketal sal haike jeng sawi mangkhoni nongkhori phayo bini kethar tei ketal tei jeng sajak busak bai nongkhori phaimani abochini Christian langmao jeng jo tono ketal ke boy baksa thangsa phimano busiru hake o busimung Easter kok ni busimung bai kisa krung horkha aboni bagai no Christian rok wansu khana je Easter bani tradition bai palaijagui phaifano omo Jisoo ketalke hakorni nongkhorui phaima baibo Easter ni busimung gothokjak hanai Jisoo thangai basama salno Easter Sunday hanai mung rojak khana hanai wansukjago puileni Christian rok Jisoo thangai basama salno hati brum no kokti sal brum brum
muitu khlailayo phia 325 AD wo naisha council o salno palaina bagai kaisa juda sal snamai rejakha hake abono Easter Sunday hne yasak jakha te afroni semi Easter Sunday palaijagi phaikya phia puilani Roman Catholic motharok non Christian rokni thani o Jishu thangai basama salni palaimungno teibo naithotok khlaina bagai je Easter bani tradition palaimani abono dalokha hake abo baino ulo Christian rokni thani confusion ajaikya tamni hinke Jishu thangai basamani palaimungo toktui rok tai krokos rokbo nukjaknani chengkha gobang kokno Western Christian tradition ni bisingo phia bani tradition palaimani Easter salbai Christian rok palaimani Easter sal belai phelai jakse Easter bani tradition palayo borokni matajak yostre eba Easter no khulumna bagai phia Christian rok Easter salno palayo Jishu kuthini thangai basamano muitu khlaina bagai khakhle nung tabok omono busi mankhana tabok Easter kok thai buroni phai tei a kok ni busima tamo abono silayan Easter kok ni asaimano kebo praman roi sawi manya tamne hinke omo kaisa mythology bai krungja kothama haipano omo ngai thangka hanai borok rok puitu khlai phaikya baksa historian rok sawo je Easter kok thai phaimani abo Latin kok bai hebdomada alba hanmani aroni se phayo hanai Latin kok bai hebdomada alba hanmani kok ni busimangkha Easter ni hati eba kufur hatibar eba white week Latin kok bai je alba samani aboni busima angkha kufur te aima o kok ni suja busimung hanke gejeng sal bai phung aima abo tangai kufur hatibar hanjaka hanba Easter ni salo je baptismo yasak nai rok ri kufur eba puida kufur kandrajago abo borok sal gejeng sal kufur phung ketal aima haike langmawa ketal ke nukjaka hanmano busiro hake o kok bai jeng Easter kok ni busimungno busui mano ketal ke pasawi phaima hanai hake o kok ni mote Easter kok ni busimangkha ketal ke pasawi phaima dei kaisa busi jaknai kok tongoro the venerable Bede hanai 8th century ni khoroksa sonnasi eba monk tei sikrung bosaka Easter kok thai je Anglo Saxon bai sajakmani Yostre eba Istre hanai a kok thai ni se phayo hanai bini mote Yostre eba Istre engkha khoroksa achairnai te hamsarnai mutai buri eba mutai juk bini mungni aroni se o Easter mung phayo hanai venerable Bede dabi khlaikya haini hai tei kaisa busi jaknai kok German kok sanai rok kufur tei phung eba aichukno osteron eba ostern sao hake abono English bai Easter hanai sajago tei kaisa busi mung ongkha Easter ongkha sal tormani eba lokmani jora eba ketalke rotomani jora a jora nobo bujogo hake oro Easter kok thai mol eba jora slaijakma nobo samaklayo omose baike Easter kok thai ajaikate aboni busimungno mankha tabok sungmungke mose omo bai Jishu ni thangai basamani kunu krunglaimade tong tomungno tongo hunke abo baike o kok soino Jishu thangai basama bai Easter salni kunu krunglaima krei hake tabuk oro sungmung ajayo tangai Christian rok Easter Sunday no palainya kelai tomungno Easter sal bai Jishu ni thangai basamani kunu krungmung se krei hunke oro kok thaisa srai na kelayo Easter sal lengkha kaisa phia babono palainai rok ongkha hukumo kainai bani tradition palayo borokni puitoni lamatui borokni mataijukno phia Christian rok palayo Jishu thangai basamani salno aboni bagai tomung Christian rok Jishu thangai basamano muitu khlaina bagai se Easter Sunday no palayo hongke aro kono jaya kri phiaba Christian rok tomungno Easter Sunday wo bani tradition bai gurungai o salno palayo hongke abo jaya angmaklainai tabuk जों sungo tangai Easter Sunday Christian rok palainya klai जों saiman khaije Jishu thangai basama bai Easter Sunday ni kunu gothokma kri phia Bible जोंनो srai ke sauje Jishu crusa kawo chini bagi thekya phop jakha tei saltani salo kuthino mechini thangai basakha bo जोंनो bini aphanno rukha hake जों salbrum no bobai baksa thangai basamani phan bai ke tongai mankha aboni bagi no जों Epis bijapni chapter 1 verse 19 ni simi 20 o ma poriwo
Kaitur Kristono kuthini matangai tisawi chukna hawo bini yagra bukhak asuk rumani aphan krak no chini bisingi aphan hake kaitur je phan bai Kristono matangai tubukha aphan chini yago bodu jakha hake sung Christian langmano tui tongai mankha tamni henke je furu sung chini sak ni phan bai o langmao tongna nayo sung lengai thango tei paithago sung krayui thango phia je furu sung bini phan ni sakao romui tongo bo sung no phanro tei abo bai sung sumsok no mecheno tei sung juda borok ngai thango Bible sawo kesam thangi ketal phaikya abo sung nuknai waini Corinth chapter 5 verse 17 abo bahike engkha obo engai mankha keplaisa kaitor sung bai baksa tongai chini bisingo thangai basa mani phan rama bagai hagi jefuru sung Easter Sunday no Jishu thangai basa mani sal hnai muitu khlayo sung bini aphan chini bisingo mano bini aphan sung no theinani kiriya khlayo tei chini poitu tei chini khatong mano mothango hagi tabu wan sukdi Easter Sunday wo Jishu thangai basa ma sal no muitu klaimani abo kahamde hamya tabu o kokbai no ang paithago ani rai rena musungo ani sajanai kokhe mose abo Easter eba Easter Sunday eba Resurrection Sunday phano hanjakthung chini palaima Jishu Kristo no naharisi naklayo Paul saka Kristo thangai basayake chini poitu ba kuthise hanai puila Corin chapter 15 verse 17 Jishu thangai basa mani engkha Kristo poituni yaphang Jishu thangai basa mani abongkha chini Christian ni poituni yaphang Jishu kuthang engma baise jeng paiphlaya langmano mano Rome chapter 6 verse 4 chini subra Jishu engkha kuthang bo thangai basa jak bo tei mangkhoro krikya aboni bagai jeng tongthoktai klayo tamnin ke jeng soitano mechini mankha sungsar no chiri khogui sathai klayo chini subra Jishu kuthya bo thangai basa kha bo kuthang molbrum ni bagai chini subrai Jishu Kristo thangai basamani salno jeng kobui busimung baise o salno palaina klayo tei Jishu chini bagai khlailangmano tei bo thangai basamano tei bo jengno tei waisa kipilei naphai phinai akokno jeng moitu khlai tongna klayo kha khlayo nung obidin bisingtei Easter salni kokno kahamke buisui mankhana Jishu chini bagai thangai basamano jeng bisio waisa eba talo waisa simi jeng moitu khlaiya tamukhe jeng salbrumno tei jorabrumno chini langmao Jishu chini bagai thangai basamano tei Plai engmano moitu khlai tonglai kaitoni ni sakao ketal hamari tei ketal langma tubutun chomong nung o video ni message no poriwei tebo kaham ke bujina musungo hungke www.tendmysoul.com website o thangdi tolawo a website ni link rejak tongo naidi nung aro tebo kaham ke poriwei bujiwei mannai hambai nai tongma bagai tei khoranganon channel bai krungai tongma bagai nung join khlaimano khoranganon Facebook group o aboni link tolawo description o rejak naidi tebo ketal video ni bagai naising tongdi tei tabukbo channel subscribe khlaiya ko hunke please subscribe khlaidi tei notification bell nobo press khlaidi hake jefru phano ketal video upload khlaijakhe nung log notification message mannai tei kaisa video korea tei ke nung nai mannai hambai jorarama bagai God bless you